Mien Nomen es Justin Loewen un ekj well hia een bät von miene Jeschicht vetalen. And I know what you see in me. You see the truth, see the me in me. Ekj well aunfangen en eene Tiet en mien Läwen, wua daut sea diesta wia. Daut wia diesta emotional, daut wia diesta fisisch un daut wia diesta jeistlich. Oba dit es nich von waut ekj well vetalen. Ekj well vetalen, woo Gott mie doa rut neem un woo hee mie een freschen Grunt jeef, daut ekj kunn werkjlich verwoats gonen en mien Läwen. Ekj well vetalen von wua mien jeistlicha Waundel aunfunk. Ekj well vetalen von dän Punkt en mien Läwen, wua doa een stoakja Grunt wort unja miene Feet jelajcht. Dise Tiet, von waut ekj vetalen well, es een Punkt von mien Läwen, wua mien Frint sikj leet brucken en soon besondren Wajch, waut ekj noch never beläft haud, waut Jesus wull mie bejäajnen. Hee brukt mien Frint, un mien Frint wia gaunz wellich, sikj han to jäwen, toom daut Jesus kunn am brucken, toom no mie räden. En disen Moment, waut ekj haud met Jesus, säd Jesus to mie, daut hee leeft mie. Hee säd, daut ekj vejäw die. Un wan hee mie daut säd, ekj wia soo äwakomen met eene Freid, daut ekj funk aun to roaren ut Freid. Un ekj road ut Freid, un ekj sie nich wieedich, hia soo to sennen met die, Jesus. Daut es waut en miene Jedanken wia. Un ekj säd, ekj hab soo jesindicht, woo hab ekj äwahaupt Frieheit, hia met die to sennen? Un ekj fruach, woo kaun ekj vejäft woaren? Un hee säd, froag mie bloos om Vejäwunk. Ekj säd, ekj bruck bloos froagen. Hee säd, jo. Soo ekj fruach om Vejäwunk. Un ekj road ut Freid wada, wäajen hee säd, ekj wia vejäft. Un wan et deed to mie passieren, ekj wist nich, woo lota em Läwen Jesus siene Leew un de Woarheit, waut hee räden deed, wudden Grunt woaren en mien Läwen. Un nich soo sea bloos de Beläfnis, waut ekj doa deed beläwen, oba dolla de Wieed, waut hee sajen deed. De Wieed von Woarheit, de selwje Wieed von Woarheit, waut wie kjennen en de Bibel finjen, waut hee deed to mie sajen, worden doa een sea stoakjen, kloaren Grunt. Lota en miene Joaren, aus ekj noch en de Huachschool wia, dan jinkj ekj derch eene Tiet, wua ekj kunn de Welt vestonen, wua doa nich een Gott wia. Ekj neem daut nich aun, oba ekj deed doamet kjamfen. Un ekj wort en, daut ekj wia mien gaunzet Läwen jeschutzt worden en dis een Ball, wua ekj wia christlich oppjewossen ben, un wua ekj jieda Sindach von Gott hieed, wua ekj no de Sindachschool jinkj. Un ekj wort en, daut wia nich mea jenuach doa en däm Ball läwen. Ekj must weeten, daut Gott werkjlich wia mea aus bloos von waut ekj jehieet haud von aundre. Ekj must daut perseenlich weeten un aunnämen. Ekj kunn daut nich mea derch aundre proowen auntonämen. Un nodäm daut ekj haud een poa Doag sea schwoa met daut jekjamft, opp eemol foll mie bie, waut ekj beläft haud, woo Jesus mie bejäajent haud un waut hee to mie jesajcht haud. Nu, de Beläfnis wia nich jenuach fa mie. Daut es wichtich un daut es perseenlich. Oba een Beläfnis wia nich irjentwaut, waut ekj mie aun grunden wull. Ekj wull mie aun Gott sien Wuat grunden. Oba ekj kjikj trigj no waut hee doa jesajcht haud to mie. Opp eemol wort ekj en, dän Wajch, woo hee no mie jekomen wia un waut hee jesajcht haud, Wieed von Gott, waut kjennen en de Bibel nojesocht woaren un dee stemmen met de Bibel, daut wull ekj aun mie grunden. Un ekj jleew werkjlich, daut es Menschen, wua wie Läwenstiet en ons Läwen emma mea wausen un emma mea wausen. Jo, wie woaren Fäla moaken, oba wie kjennen verwoats gonen. Siene Woarheiten, waut hee räden deed, daut jeft mie vondoag dän Dach noch Moot, een Staup opp eemol wieda verwoats to nämen. Ekj wia opp mien Wajch en een Läwen nenn, waut diesta wia un hopninjsloos wia. Oba Gott kjeem derch dän Heiljen Jeist un met Jesus un jeef mie wada mien Läwen von Leew, wada von Hopninj, un dreid daut Diestanis no Licht.